bikin dalam hitungan menit ya, batuk dan juga tenggorokan gatal hilang dengan ramuan ya yang bisa Anda praktekkan ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya Erwin Eka, Ketua Perkumpulan Herbalis Nusantara. Dan di video kali ini kita akan membahas tentang resep simple yang bisa Anda buat dalam hitungan menit saja ya. Terus kemudian bisa Anda konsumsi untuk membantu meredakan gejala batuk dan juga gatal ya, radang pada tenggorokan. Dan bisa Anda konsumsi ya secara rutin dan terbukti mampu untuk meredakan gejala-gejala tersebut. Pertama yang perlu kita siapkan, kita butuh 3 bahan ya. Yang pertama yaitu jahe ya. Siapkan 1 ruas ya ibu jari jahe, terus kemudian dicuci bersih, lalu digeprek, terus kemudian 1 batang serai ya. Cuci bersih juga, terus kemudian dipotong-potong, dan yang terakhir yaitu madu ya. Kita buat dalam 1 cangkir gelas ya. Jadi butuh 1 sendok makan madu. Ini untuk resep ini bisa untuk dikonsumsi dalam sekali minum. Ya, jadi pertama didihkan air ya, 1 gelas air. Kemudian setelah mendidih kecilkan api, lalu masukkan jahe tadi, kemudian serai ya, terus kemudian jangan masukkan madunya terlebih dahulu dalam kondisi api kecil masih mendidih tadi ya. Tunggu sekitar 3 menit ya, terus kemudian matikan api, lalu tunggu beberapa saat sampai cukup hangat bisa Anda konsumsi. Nah, sebelum Anda mengkonsumsinya tersebut, barulah Anda tambahkan 1 sendok madu ya, diaduk-aduk ya, terus kemudian boleh disaring, kemudian diminum ya untuk sekali minum. Silakan Anda mengkonsumsinya 2 sampai dengan 3 kali sehari untuk membantu meredakan batuk ya yang mungkin tidak kunjung sembuh, atau ya gatal yang terjadi pada tenggorokan. Jahe ini memiliki sifat ekspektoran alami, jadi bisa dikonsumsi untuk mereka yang mengalami batuk berdahak maupun yang tidak berdahak ya. Ketika Anda mengalami batuk berdahak, maka salah satu efek yang bisa Anda dapati dari jahe ini adalah membantu mengeluarkan dahak tersebut ya. Terus kemudian rasa hangat dari jahe juga memiliki sifat antiinflamasi ya, anti peradangan, sehingga melegakan tenggorokan ya yang terasa gatal ya. Selain itu juga serai memiliki sifat mampu mensupport sistem kekebalan tubuh yang kita miliki. Jadi kondisi ketika kita batuk atau mengalami gatal di tenggorokan ini sangat erat kaitannya dengan sistem kekebalan tubuh yang kita miliki. Selain itu madu juga sama ya, memiliki sifat mensupport sistem kekebalan tubuh yang kita miliki, sehingga sangat baik untuk dikonsumsi bagi mereka yang mengalami kondisi batuk membandel tidak kunjung sembuh ya. Cukup konsumsi ini dalam 2-3 hari, insya Allah ya, batuk dan juga gatal tenggorokan yang Anda alami bisa berangsur-angsur pulih. Demikian, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, comment, dan share serta subscribe. Dan bagi yang ingin mempelajari seputar pemanfaatan herbal ya, Anda bisa bergabung bersama kami. Silahkan hubungi customer service kami untuk mendaftarkan diri Anda mengikuti pelatihan herbal yang diadakan oleh Perkumpulan Herbalis Nusantara.